Aduh, bentar lagi lebaran aja, Idul Kurban. Tiap tahun babe kurban, punya duit nggak punya duit harus kurban ini. Cari duit kemana ini ya? Sinya juga nggak punya tabungan. Ah, babe punya celengan. Cuma kemana ini ya beli kambingnya? Oh, si Paul nih. Si Paul banyak kambingnya. Biarin dia, kambingnya babe tukarin celengan. Action. Untung babe punya si Jago. Udah 5 tahun ini babe ngisi celengan. Ini jangan kambing 1 nih. Kebo 3 masih kebeli sama celengan ini nih. Beda, babe mau berangkat ke rumah si Paul, babe mau tukerin sama kambing buat kurban nih. Mudah-mudahan ada di rumah nih si Paul. Be, mau mana? Babe mau ke rumah si Paul, mau bayarin kambing. Lah, bagaimana ceritanya beli kambing pakai celengan? Gak usah lu ceritain, kalau mau ya lu ceritain sendiri. Si Babe ada baik beli kambing pakai celengan. Duh, ampun dah. Kambing gimana tuh kayak mulu itu, mana belum laku-laku. No, dia orangnya no si Paul. Mang Babe lagi cari-cari. Celengan Babe udah 5 tahun nih, isinya udah penuh. Babe buat bayar kambing si Paul. Babe. Hehehe, Salim. Wah gitu barokah. Begini Ul, Babe udah muter-muter nyari sapi, nyari kambing, susah banget. Jadi Babe mau beli kambing. Lu punya kambing? Punya, Be. Ini lu ngomong-ngomong lagi bikin apa ini? Bikin kupat, Be. Bakal lebaran aja ini. Duduk, Be. Di mana duduknya, Ul? Itu di situ, jebrok aja, Be. Jebrok? Ya. Wow. Mantap ini kopi, Ul. Kopi saja itu, Be. Udah berkah. Ini kan kopi belum lu minum? Belum, Be. Ya udah, mantep. Berarti lu namanya sama tamu itu sopan. Ada kambingnya? Ada, Be. Di mana? Oh, no, di sono. Oh, ada. Ada. Nah, ini Babe mau bayarin kambing. Ini celengan Babe. Udah 5 tahun nyelengin. Udah jangan dihitung-hitung. Lu harus ikhlas. Babe butuh kambing. Udah jangan dilihat isinya. Bagaimana? Ada, Be. Tapi kuntet itu kambingnya. Gimana, mau nggak? Hah? Kuntet? Uh-oh. Aduh. Yaudah dah. Kuntet ya kuntet. Biarin dah. Babe beli terus dah. Ini, lu terima nih, biar ikhlas nih ya. Nih, lu jangan hitung lagi ya. Ya, Be. Yuk kita ambil. Ayo dah, kita lihat. Ayo. Babe aye, babe uki. Mana kambingnya, Ul? Oh no, Be. Oh no. Iya, Be. Waduh. Udah lama nih kambing? Udah, Be, 5 tahun ini. Udah 5 tahun? Iya, Be. Mana kambingnya? Itu. Buset. Itu kambingnya? Iya, Be. Ini kambingnya, Ul? Iya, Be. La ilaha illallah. Ini kambing apa marmut? Kambing, Be. Biar begini-gini kecil begini umurnya udah 5 tahun, Be. 5 tahun? Iya, Be. Ini kuat kawinnya itu sehari bisa kuat 5 kali, Be, ini. Ini kambing kebanyakan kawin berarti ya nih kambing sampai kontet. Uh-oh. Aduh. Pusing. Udah, terima aja, Be. Babe juga bayarnya pakai celengan, bukan pakai duit. Kan celengan juga dalamnya duit, Paul. Tapi kan celengan, Be. Ya dalamnya duit. Belum tentu, Be. Siapa tahu dalamnya kodok, kodok, kodok. Aduh, ya udah dah. Kalau begitu mah daripada babe kagak kurban tahun ini. Ya udah, babe terima dah. Kontak ya kontak nih kambing. Hah? Oh. Udah. Nasib daripada babe kagak kurban. Yang penting kan umurnya udah 5 tahun. Udah bisa dibuat korban. Biar begini babe orangnya, kagak usil sama yang lain. Ayo. Ya ilaha illallah, nih kambing kecil-kecil susah banget dibawanya. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Babe Uki. Begini Pak Ustad, Babe ini dari rumah nih, sengaja datang ke sini mau korban, bawa kambing. Saya mau serahin sama Pak Ustad. Bagi-bagi dah tuh orang sekampung. Mana kambingnya, Be? Ada no Pak Ustad no, kambingnya no. Iya, bawa ke sini dah. Baik dah kalau begitu. Iya. Kecil amat, Be. Emang gak ada yang gedean? Orang kata Pak Ustad, ini kambing seini-ininya, ini aja udah ngabisin. Laku banget kambing di mana-mana udah pada habis. Tinggal satu-satunya. Ini kambing jangan dilihat kecilnya, tapi ini umurnya udah 5 tahun. Kata si Paul yang punya nih Pak Ustadz, ini kambing kawinnya aja sehari 5 kali. Masya Allah, ini kebanyakan kawin kali Beh ini kambing ini, jadinya kuntet begini. Masalahnya kalau untuk kurban bukan masalah umur aja, perlu daging juga untuk dibagi ke masyarakat. Oh begitu ya Pak Ustadz. Jadi ya dari usia cukup, cuma kalau untuk daging ya kayaknya kurang ini Be. Nah, bagaimana kalau kambing saya yang kecil Pak Ustadz piara gedein? Ntar kalau udah beranak pinak kita bagi 2. Nah, kambing Pak Ustadz yang gede buat saya. Bagaimana? Setuju nggak? Bagaimana ya? Pak Ustadz harus ikhlas. Ada kambing di kandang yang sudah layak. Cakep kalau begitu. Bagaimana ya? Pak Ustadz harus ikhlas. Iya dah, ikhlas. Sekarang kambingnya mana, Pak Ustadz? Ono, Be. Wow. Hah, baik dah kalau gitu. Babe pamit. Terima kasih, Pak Ustadz. Salim. Iya. Kok saya yang salim? Lupa, Babe. Baik dah, Babe pulang ya. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo. Babe Uki sering nongkrong di warung kopi. Kerjaannya. Hah? Kambing saya yang gede diambil babe, kambing babe kecil, kecil, kecil. Ada yang salah nggak ini ya? Kayaknya ada yang salah. Aduh. Sepi amat nih rumah. Assalamualaikum. Ya. Ya, Assalamualaikum. Lah, ngapa sih? Ngapain aja sih? Babe udah capek banget nuntun-nuntun kambing. Lagi gosok noh, setrikaan banyak setumpuk. Ngapa lagi? Apa aja digosokin? Langit noh gosokin sekalian. Ada lagi baik. Aduh ya Allah, emang apa ini, ada apa? Babe capek banget di rumah Pak Ustadz. Nyeduh kopi kayak sono. Kopi mah gampang. Terus ini ngomong-ngomong bagaimana, itu jadi korbannya? Ya jadilah. Babe udah beli kambing ke si Paul. Jadi Babe nyari kambing kemana aja kagak dapet. Ada kambing si Paul, cuma kambingnya kontet, kambingnya kecil. Nah, itu kambing kecil. Ya udah, kenapa kambing yang kecil? Ya udah kagak ada lagi kambingnya. Udah kehabisan, daripada nggak korban. Ya udah kecil ya kecil udah, Babe beli aja udah. Nah, mau lebaran haji begini mah orang banyak yang jualan pinggir jalan juga ngebadeg. Harganya, duitnya kurang, pinggir jalan mah ngebadeg. No, kambingnya udah Babe kasih ke masjid. Udah dikasih. Udah. Udah dianterin. Udah. Terus motongnya? Ya motong mah di sana di masjid, bukan di kita. Emang kita yang motong. Oh, motongnya di sana. Lah iya. Tapi ntar yang ikut makan kagak? Kita mah kurban nggak boleh ngikut makan. Emang kagak boleh? Ya bukan nggak boleh, bagi-bagi buat orang, bukan buat kita. Lah berarti yang nggak ikut makan daging dong. Segala makan, dari dulu makan mulu, emang baru apa makan? Badan udah bengkak tuh. Begitunya juga pengen makan daging lah, setahun sekali. Lah emang kemarin-kemarin kagak makan daging? Apaan? Bapak belinya ikan asin mulu, ikan gesek mulu yang dibeli. Lah ikan gesek juga, ikan asin juga kan ada dagingnya. Emang tulangnya yang makan? Lah beda lah, ikan sama daging mah. Ah, udah gampang itu mah. Nanti juga ntar deh, kalau orang yang kurban ntar pada bawain daging, makan tuh godok daging, nyak makan sendiri. Segala ribut makan daging baik. Ntar tungguin, ntar banyak yang pada nganterin daging, kambing, sapi pada datang ke sini. Tungguin, makan habisin tuh sapi satu telan. Lu mau kemana? Mau nyeduh kopi? Ya udah sana kita. Nyeduh dewe. Ya ilah, kirain mah babe kambingnya mau dibawa kemari, dipotong di sini. Kan dia pengen makan daging. Kenapa? Babe mah belinya ikan gesel lagi, Kesel lah kalau begini mah. Udahlah, nyaman ngurusin Rizka dulu. Gosokan banyak. Mana ya ini yang foto ada gambar dagingnya? Daging rendang. Lagian sih babe mah cuman mengen-mengenin nyak doang. Dari kemarin juga nyak pengen makan daging. Mana sih ini foto yang ada gambar dagingnya? Nah ini dia nih, ketemu nih. Oh, ya ampun enak banget kan ini. Lo kan nyak bari makan nasi, bari ngeliat fotonya doang ini. Ya ilah, biarin dah nggak apa-apa. Yang penting ngilangin kepengen. Cocol kali ya? Iya cocol. Bukan enak banget kan? Ya Allah, enak banget ini. Dagingnya juga legit banget. Cocol lagi lah. Bumbunya gurih banget. Tuh kan enak banget kan? Gurih banget ini lauknya. Masakan siapa ini ya? Wah, cocol lagi dah. Kodok. Lagi ngapain? Lah, aku ngeliat lagi ngapain olahraga. Lagi cetong baik tuh romanya. Enak banget. Daging rendang. Daging? Itu. Enak banget nih. Tuh. Ini dagingnya. Lah ini pun gambar doang, Nyak. Lah ngapa? Biarin lah. Ngilangin kepengen. Habis sama abis sih. Nyak pengen makan daging dari kemarin. Pakai dibawa-bawain. Pengen makan daging? Ya iyalah. Ayo udah ikut babe. Kemana? Ayo udah makan. Makan sapi. Ayo ikut. Makan sapi. Ayo ikut babe. Ambil nih. Beneran nasinya bawa. Udah nasinya bawa. Kita makan sapi. Ayo cepet. Babe tungguin. Bawa nasinya. Ya. Cepetan, mau makan sama sapi nggak? Nah, bujuk udah lama amat, mau makan sama sapi nggak? Lu apaan? Yang ambil kempek dulu nih. Ini udah dibawa nasinya. Udah ayo, cepetan. Makan daging kita. Makan sapi, ikut Ayo, babe. makan sapi. Dulu. Ayo. Pokoknya ntar makan sapi satuan, telan satu kalau Iya, gitu. ayo. Nyama emang pengen banget ini dari kemarin. Ayo, cepetan. Makan aja lama banget, dolok banget sih. Dulu apa? Emangnya main gentak baik. Dulu lagi pacaran, nyampe digendong-gendong sama babe, nyampe setak-setak baik. Digendong dulu waktu pacaran, mamanya tuh kurus. Badannya belum lebar kayak balek. Sekarang menggendong, babe bisa patah. Ayo cepetan, mau makan sama sapi nggak? Ya udah, ayo deh. Udah cepetan, mau makan daging sapi nggak? Ini kemana kita ngomong-ngomong? Makan sama sapi. Makan sama sapi? Iya. Ayo. Bunga, takut gede-gede banget. Ayo. Babe mau kemana? Haikal, kamu dari mana? Dari sana. Ini, Nyak. Pengen makan sapi. Tadi kan di rumah makan cuma nasi doang sama ngelihat gambar daging sapi. Terus? Babe mau ajak makan sama sapi beneran. Ikut dong, Be. Mau? Ikal mau ikut? Iya. Ayo, tuh sama Ikal ditemenin. Ayo, benar mau makan sapi ya? Ayo. Ini kita mau beli sapi apa mau makan sama sapi? Makan sapi. Ini baru makan besar. Babe, Udah sini. gede-gede banget. Udah sini duduk sini. Nih, jongkok. Mana nasinya? Ayo. Nggak mau, Be. Nah, ini Udah, ayo jongkok. nasinya. Mana nasinya? Dah, Ah, keluarin. Babe. Nah, ayo. Babe enak, Be. Dah. Terus dah. bagaimana ini? Udah jongkok itu. Lah Ayo orang jongkok. mah pengen makan daging sapi sih. Lah daripada makan gambar, mendingan makan sapi beneran. Udah makan di situ. Mbak nggak mau lihat tuh tainya gede-gede banget. Ya udah makan sama kotorannya sekalian. Ah, babe.